Jangan panik kalau lagi batuk pilek, tetap tenang dan cobain resep ciamik imun boosting yang satu ini. Siapin deh, 1 buah lemon segar, 1 jempol jahe, atau bisa diganti dengan bubuk jahe dan madu murni. Nah, potong lemonnya, masukin bubuk jahe secukupnya, lalu tuangkan 1 hingga 3 sendok makan madu. Aduk pelan-pelan, minum deh hangat-hangat. Insya Allah, bisa untuk mencegah dan menyehatkan, memperkuat daya tahan tubuh, dan anti radang. Aman untuk dikonsumsi sehari-hari. Semua bahan yang digunakan, saya dapatkan dari Quranic Food.